teeb eriliseks selle Kurtna järvede omapära looduslikust seisukohast. Ja teisest küljest kõik need probleemid, mis meie kandis on, see on see, eks ole, mis on mind sundinud nende probleemidele lahendust otsima. Olen 18 aastat aktiivne idavirulane. Ja tänaseni olen sellisel arvamusel, et Ida-Virumaa on rüvetatud kaunis maa. Kurtna järvestik on Eesti kõige järverikkam piirkond. Siin on 30 ruutkilomeetril umbes 40 järve ja kusagil mujal Eestis nii väiksel alal nii palju järvi koos ei ole. Kogu see Kurtna järvestiku ala kuulub tänapäeval Alutaguse rahvuspargi koosseisu ja enamik nendest järvedest on liigitatud ka Euroopa Liidu loodusdirektiivi alusel erinevatesse elupaigatüüpidesse, mis tähendab, et nad ei ole olulised mitte ainult nagu Eesti kontekstis, aga ka kogu liidu kontekstis. Kurtna järvestik on juba üle poole sajandi olnud erinevate inimtegevuse mõjurite käes. Need järved on väga oluliselt põhjaveetasemest sõltuvad, mis tähendab, et kui põhjaveetase langeb, siis langeb ka nende järvede veetase. Praegu me oleme siis Martiska järve kunagises põhjas. Kui me vaatame nüüd sinnapoole, siis me näeme seda kaldavalli ja mõned suuremad puud, siis see on nüüd see koht, kus see järve veetase oli 46. aastal. On mõõdetud taset ja on teada, et see veetase oli seal. 70. kui need puurkaevud rajati, siis see veetase hakkas langema ja siit on näha, kui me nüüd keerame teisele poole, kus see veetase on praegu. Et maksimaalselt vähenes see Martiska järve veetase siin 4 meetrit 90. alguseks. Praeguseks hetkeks ta on umbes meeter kõrgemal, kui ta oli siis, aga ikkagi 3 meetrit madalamal. Enne seda veetaseme langust oli tegemist siis selgeveeliste vähetoiteliste järvedega, mida Eestis on säilinud, oli siis juba säilinud hästi vähe. Ja siin kasvasid haruldased selgeveeliste järvedele iseloomulikud taimed, näiteks vesiloobeelia ja järvlahnarohi, mis saavadki kasvada ainult selgeveelistes järvedes, kus kaldavöönd on taimestiku vaba ja vees on vähe toitaineid. Aga see puurkaevudest põhjustatud põhjaveetaseme langus tõi kaasa nende veetaseme languse ja seetõttu need taimed on seal kadunud, kaldatsoon on taimestunud ja nad on kaotanud olulise osa oma kunagisest sellest loodusväärtusest. 2019. aastal valmis Tartu Ülikooli ja Tallinna Ülikooli teadlaste koostöös uuring, milles siis anti ka ettepanekuid või tehti soovitusi, kuidas järvede veetasemeid taastada. Ja nende tegevuste baasil me siis oma tegevusi ellu ka viime. Ehk siis me Kurtna järvede veerežiimi taastamise projekti eesmärk on taastada järvede veetasemed viisil, et taastuks järvede tüübiomane elustik ja saavutatakse hea ökoloogiline tasakaal. Ja peamised tegevused, mis me peame ellu viima, on ikkagi seotud järvestiku keskele rajatud veehaardega. Ehk siis vähendada tuleb põhjaveevõttu. Ja sellest tulenevalt on plaanis siis hajutada veevõttu uute puurkaevude rajamisega. Ja kui on näha veehaarde töödes juba edasiminekuid, ehk siis veetasemed hakkavad tõusma, siis peame ajatama ka järvedest orgaanika eemaldamise töid. See on hästi oluline, sest kui veetase hakkab tõusma, siis kui orgaanika jääb vee alla, siis see omakorda halvendab vee kvaliteeti ehk jääb hapnikku vähemaks, tuleb juurde palju toitaineid. Seega on hästi oluline, et ikkagi orgaanikat ka teatud mahus ja vajalikus mahus eemaldatakse ennem ja see on üks projekti osa. See järvestik ei ole oluline mitte ainult looduskaitselisest vaatest, aga arvestades seda, et tegemist on sisuliselt ainsa säilinud loodusmaastiku alaga
siinses piirkonnas üldse. See on tegemist olulise puhkealana. Need järvi kasutatakse suplemiseks, nendega ääres käiakse piknikud pidamas, metsades käiakse seeni korjamas, marju korjamas, mistõttu kogu selle järvestiku hea käekäik on oluline ka kohalikele elanikele. Kurtna järvede veerežiimi taastamise projekt mõjutab kohalikegi üsna palju, sest ühelt poolt me tegeleme keskkonna ja ökoloogiliste probleemide taastamisega, aga teiselt poolt ka sotsiaalsete aspektidega, sest et alal on hästi suur rekreatiivne väärtus, millel on positiivne mõju ka inimese tervisele. Teiselt poolt me tegeleme ka joogivee kindluse tagamisega, et me ei saa ikkagi inimestelt joogivett ära võtta. Ja kindlasti mõjutab meie projekti tegevus ka kohalikke ettevõtteid, kes tegelevad näiteks maavarade kaevandamisega piirkonnas. Et meie jaoks ongi oluline projekti raames ikkagi kõik huvitatud osapooled ühtse laua taha tuua ja kõik olulised aspektid läbi arutada. Just alanud Keskkonnainvesteeringute Keskuse projekti raames on siis plaanis seda põhjavee pumpamist siin nagu ümber korraldada, et võtta mingisugune hulk vett natukene teise koha pealt ja vähendada seetõttu nende oluliste järvede Kuradjärve, Martiska ja Ahnjärve läheduses olevate puurkaevudest veevõttu, mis on ilmselgelt, ta ei ole ideaalne lahendus, aga arvestades seda, et juba üle 30 aasta on teadlased rääkinud sellest, et siin tuleks midagi teha ja midagi tuleks ümber korraldada, on see ka väga suur ja oluline samm positiivses suunas kahtlemata. Minu arvates Kurtna järve taastamise projekt on vajalik. Esimene asjana, mida peaks tegema, on lõpetada Kurtna Vasavere veeaardest vee võtmine olme- ja joogivee tarbeks. Ja hakatakse seda võtma hoopis teisest kohast. Mitte eriti kaugelt, see on Aidu fjordidest. Kurtna järvede veerežiimi taastamise projekt on üsna ambitsioonikas oma ulatuse ja tegevuste mõttes ja paratamatult seal on riskid ja võib-olla ka määramatust, mida me ei oska veel ette näha. Et üks oluline detail on see, et me ei oska lõpuni ikkagi ennustada, kas me saame piisavas koguses ja hea kvaliteediga joogivett kuskilt mujalt ja kas kindlasti selle tegevuse tagajärjel järvede veetasemed hakkavad tõusma. Et paraku seda me ei oska lõpuni ikkagi ennustada ja väga oluline mõju on ka kliimamuutused ja nende prognoosimine. Aga olemasolevate andmete põhjal, kus teadlastega me üritame ikkagi kõik riskid läbi analüüsida ja neid maandada. Pikemas perspektiivis, kui nüüd see Martiska järve veetase taastub teatud määral ja see kaldala saab puhastatud, siis on ka plaan katsetada lobeelia taasasustamist sellesse järve. Et kuna siin samas järvestikus Valgejärves lobeelia endiselt veel kasvab, siis oleks võimalik sealt koguda seemneid ja siis teatud alale, mis on siis Martiska ääres ka pillirori soomidest puhastatud ja on liivane, oleks võimalik seda lobeeliat tagasi külvata ja teha Eestist siis esimene selline katsetus sellist tüüpi taime nagu taasasustamiseks. Aga see on võimalik jah ainult sellisel juhul, kui need eelmised sammud ehk siis veetaseme tõusmine ja kaldatsooni puhastamine on ära tehtud. Siit on kogu aeg võetud. Kui lõviosa siit kogutud saastemaksudest jaotatakse üle riigi laiali. Minu seisukoht on, et kui siin toimub saastamine, siis on vaja tervikuna see rakendada sellesse saastatud piirkonda. Kas siis aidata see tehnoloogiat parandada, kus see vee raiskamine toimub, või sotsiaalsfääri, aga et see peab jääma siia.